Hablas otro idioma, que eres de otro lado, de lado de allá, para que me entiendas. Y luego dirán de cosas, dirán, mira esa, la mamá Gorka, su hijo Pleyamo no es de ella. No, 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 sí que es mío. Mira, la madre estéril es una ladrona, trájolo de aquella tierra, es niño robado nomás para ella. ¿Me lo robé a mi niño? ¡Qué cosa tonta! Yo ni siquiera he salido de aquí, ni conozco de la tierra que hablan. Yo parí solita desde chiquilla. ¿Por qué no quierenmelo creer? Luego túvelo yo sola para tener algo que poseer y luego distraérmelo conmigo. Ay, no, Pleyamo, tienes que hablar como todos. Ya estás grandecito, ya te crece el paquetito. Sí, sí te crece. Fíjate que el hijo de la Covadonga, esa la que vive en la otra estrella, es menos niño que tú y ya no avisa a nadie de la pipí de la pupó. Ya se lo dice el sol. Y cuando le gana Pleyamo, él se lava sus calzoncitos. ¿Tiene novio, puedes creer? Y tú no conoces más ombligo que el mío. Fíjate que el novio del hijo de la Covadonga se lo robó a la mamá. Ay, sí, la Covadonga se puso como loca de la emoción porque su hijo ya empezó a sentir cosas. Tan así se puso que en un arranque de euforia tiró a la abuela por la ventana. Luego le lloró un poquito, claro está. Era su madre, tenía que dolerle su muerte. Por supuesto que se murió. ¿Qué esperaba de una anciana? A esa edad es muy difícil resistir una caída tan alta. 30 metros creo que son. ¡Titita! ¡Ay, no! ¡No me pidas más la teta! ¡No ves que me duele! ¡Mi cola es muy feo, Pleyamo! ¡Ya tienes dientes! ¡Ya muertes! Fíjate que el niño ese ya no pide teta. Ya pasó por eso. En cambio tú... nunca has pedido teta, Pleyamo. Así la palabra, ¿no? Y ahora que lo pienso, no es tan difícil decirlo. Hasta yo puedo hacerlo. Teta, teta, teta. Me siento reloj. Teta, teta, teta. ¿Cuántas horas marcaría? Teta, teta, teta. Teta, teta, teta. Y hasta puedo caminar sin perder la concentración. Teta, teta, teta. ¡Ay, hijo mío de mi vida! Podría trabajar de bufona. Lo de feliz que podría hacer a la gente. Digo también las tetas, que hasta las siento ya viscerales. Teta, teta, teta. ¡Pupa, pupa, pupa!
De verdad que estás tarado. Como que se te enreda la lengua y se te oye tu papu. ¿Tú qué crees? ¿Me crees que dices tu papu? ¿Adentro de ti qué piensas? ¿Piensas te date o piensas tu papu? ¡Pupa, pupa, pupa! Le llamo. De verdad que estás idiota. ¿No te habrán golpeado y yo no dime cuenta? ¿Mamá? Sí, en la cabeza. O a lo mejor te has querido hacer todo este tiempo para hacerme enojar. Ay, hijo mío de mi vida, yo nunca te he tratado mal. ¿Por qué hablas así como tonto? Yo creía que con el tiempo se te iba a quitar, que estabas chiquil, que querías más atención. ¡Un cabrón! Sí, muy tonto que eres. O por lo menos te ves. ¿No te estarás haciendo de veras? ¡Señora! ¡Señora! ¡Hola! ¿Qué hace usted? ¡Despedaza gnomos! ¿Qué tal su carne, eh? ¡La compran mucho los ogros! ¡Me imagino! Oiga, dicen que son alucinógenos, ¿será cierto? ¡Cuidado, se le escapa uno! ¡Ay, como que le dio usted muy abajo la tajada! ¡Se le va a amargar la carne! ¡Ay, mire cómo mueven sus manitas! Son chistosos los gnomos cuando agonizan, ¿verdad? ¿Qué estoy haciendo? ¡Ah, ya estoy cuidando a mi pleyamo! ¿Qué hago además? Plancho la ropa de su padre, sí, mi marido, usted lo conoce, no se haga la loca, el gigante pantacruel. ¡Uca, uca, uca, pu! Ay, este muchacho cómo grita. ¡Pum! ¡Cállate la bocota! Si no, te voy a poner en el plato de las aceitunas para que te coma tu papá. Ay, disculpe usted, así lo regaña a veces. Pero no se crea mucho eso. Bueno, algunas veces sí lo he puesto en ese plato, pero cuando ya va a llegar mi marido, me entra el remordimiento y lo saco. Yo no sería capaz de hacerle eso a Pantacruel. Me imagino que la carne de su hijo le sabía muy fea. Como rancia, ¿no cree usted? ¿Ah? ¡Ay, sí! También amarga. Tiene usted razón. ¡Capú! ¡Ay, dioses benditos! ¿Por qué no hablaste antes, muchacho? ¿Por qué no me dijiste que se te ha parado una majareta en la nariz y sabes que pican? Espérate, traeré el de matar. Es que, ¿sabe qué? Se le ha parado una majareta en la nariz. Una de esas cosas que nos odian a las hadas. Una mujercita con cara retorcida, un solo ojo y dos solos dientes. Esas cosas pican, señora, chupan horrible. Nos quitan las estrellitas de nuestra galaxia interna y nos dejan sin ilusión. Sí, nada de ilusión nos dejan. A mí ya me han picado, sí, 7 veces. Me robaron muchos astros. Ya hasta dejé de creer en la religión, usted cree. Por eso no quiero que le piquen a mi muchacho, traeré de matar. No, pleyamo, no lo mires a los ojos, baboso. Te va a chupar de por ahí, te vas a quedar ciego. A ver, quita las manotas de la cara, muchacho de porra. De seguro que ya te picó, déjame verte. ¡Tienes nada! ¡Me asustaste, baboso! Ya sé que te espantó la mujercilla esa, pero no grites así. ¡Cállate ya! ¡Te ves muy feo así! Va a venir la diosa blanca y te va a llenar de estiércol la boca. Pues tú también te portas mal. Tú tienes la culpa, ¿por qué no hablas bien? Deberías decir que se te bajó para una majarata en la nariz. ¡Capú! ¿Y yo qué voy a saber que así le dices tú? Deberías de hablar bien. ¿Qué tal que un día tu tía la macarnita de Soledad deja nuestra casa nomás porque piensa que muerdes? ¿A ver? ¡Tataya! Porque esa tu tía muchas veces lo ha pensado. Y al otro día me lo dijo, ese niño tuyo un día de estos va a tirarnos de mordidas. Por eso ya no viene, pleyame, ni trae a su hija para que juegues con ella. Molestabas mucho a esa niña, ¿eh? ¿No el otro día le diste una mordida en el ojo? En el problema en que me metiste, muchacho, ya no sabía yo ni qué decirle a esa tía.
pobre sobrina mía, quedó como cíclope. Nadie la quería, ni siquiera esos monstruos. Decían que estaba como descuadrada, que ni para tener un ojo servía. Tuvimos que tirarla a la basura, ¿tú crees? ¡Puta muchacho! Con razón la gente empieza a tenerte miedo. ¿Y cómo no? Si te la pasas todo el día menso, menso. Ay, no pleyamos. No se puede. ¡Mira, cocuyo! Otra hada como yo que va volando mientras baila. ¡Adiós, señora hada! ¡Ay, sí! ¡Qué movimientos tan chistosos! ¿Por qué volará para abajo? ¡Ay, dioses! ¡Y tan fuerte como que aterrizó muy rápido! ¡Eso no es propio de un hada! ¡Acá! ¡Avergüenza usted al gremio! ¡Acá! ¡Debería volar con dignidad así como yo volaba! ¡Acá! ¡Ah, pellejo! ¿Tú sabes cómo volaba yo? ¿Entonces para qué hablas? ¡Mamá! Yo fui hada de buen planear. Ahora no vuelo porque tengo enferma las alas. Y todo por tu culpa. Dejaste el cuerpo lleno de estrías. Ya no se me quitan con nada. Ya se me cuelga la panza. ¿Y todo para qué? Para que tú no me hables como yo te hablo, te llamo. Te di mi belleza. ¿Y tú qué, puro? Ama tatalla. Quien te entienda. ¿Qué le vas a decir a tu mujer ahora cuando te cases? A ver. ¡Ama leche! No te va a entender. Va a ser como si no le dijeras nada. Y cuando te pida besos, ¿qué? Tú no sabes dar besos. Tú solo echas baba. Así no va a funcionar tu relación con esa muchacha, Pleyamo. Te va a querer dejar muy pronto. Y luego, ¿qué? Vas a querer regresar para acá. Para que yo te cuide. ¿Y qué tal que ya no quiero cuidarte? ¿O que me muero? ¿Puedo morirme, tarado? ¿Y tú cómo quedarías, qué? ¿Quedarías de triste, desamparado y tonto? Yo creo que sí te quedarías así, Pleyamo. ¿Por qué no me cuidas entonces? No lo hagas así, pareces vaca. ¡Vaca! Ay, pobre Pleyamo tan tonto. ¿Por qué saldrías así? Tu padre no es así. Tu padre es otra clase de bruto. Pero no es así. Él se enoja, pero no hace berrinche. Vaya que se enoja tu padre. ¿Te acuerdas, Pleyamo? Cuando todavía servíanme las alas mías. Cuando todavía volaba. Bueno, no tanto así como volar, pero sí daba saltitos altos. ¿Te acuerdas que tu padre, el temido gigante de las tierras calánimes, al verme saltar para darle su beso, me confundió con un chapulín? Me dio un manotazo brutal. Fui a besar hasta la sangre de aquel risco del bosque, para luego pintar mi roja caída hasta las hiedras venenosas. Ahí se me terminaron por trozar las alas. Desde entonces comprendí que ya no podría dar mis saltitos altos. Esa, Pleyamo, es zona de gnomos y escarabajos. Y esos son unos personajes muy crueles. Comenzaron a salir montones de hombrecillos desde abajo de la tierra. ¿Cómo se rieron de mí los gnomos al verme toda herida y atontada? ¡Es el hada aquella, la que se casó con la bestia! Y comenzaron a cantar canciones morbosas para que yo sintiera miedo. ¿Y yo qué miedo iba a sentir con el dolor aquel de tener todo el hocico roto? Pues bueno, los escarabajos esos nos odian a las hadas. Sus caballitos les dicen, ¿tú crees? Los montan. ¡Qué personitas más incivilizadas, verdad!
Pues bueno, los escarabajos esos comenzaron a soltarme sus gases mientras afilaban sus dientes para devorarme. Y cuando cerca estaban, justo cuando iban a cerrar sus fauces sobre mi cuerpecito, que retumbo la tierra. Era tu padre que al darse cuenta de que yo no era un chapulín, dio un zapatazo con todas sus fuerzas. ¡Gnomos y escarabajos salieron volando, quién sabe hasta dónde! Yo también salí volando. Tu padre quiso detenerme de un zarpazo y el muy idiota se quedó con el ala que ahora me hace falta. Y yo fui a parar hasta el estanque de los enanos pedorros. ¡Qué olor tan espantoso aquello que llama! Tu padre me recogió después de 2 horas. Y todo fue tu culpa. Si tú no hubieras nacido, nada de esto hubiera pasado. Yo seguiría siendo hada hermosa, pero tú nunca has pensado en mí. ¿Por qué eres tan envidioso, eh? ¡No pongas cara de culo! ¡No es gracioso lo que cuento! ¡Maupá! Ahora no vuelvo ni nada. Ahora solo plancho y te cuido. Y te cambio tus cacas. Y me compadezco de ti, mi tonto muchacho. ¡Hola! Condenado. Eres un pobre muchacho condenado. Porque te arrastras por el mundo como una serpiente. Pero no te quedas, te llamo. Te ves ridículo así. Por eso la gente te ve mal. Te patea, te escupe y te da dinero. Y yo ni te veo mal, ni te pateo, ni te escupo. Porque cuando yo te veo, no te estás haciendo la serpiente. Cuando yo te miro, estás hecho un verdadero burro. Y entonces digo, está bien. Ese personaje sí le queda. La gente piensa que estoy loca porque no te doy dinero. ¿Qué no siente compasión del hijo suyo? Me dicen. ¿Él la siente de mí? Les pregunto. Es distinto, él es hombre, me contestan. Y yo, va, yo le enseñé a hacer todas esas cosas. De todos modos, nadie te quiere nada de nada, ¿lo sabías? Por eso te dan dinero. Para que te vayas y no te vean. Y tú no eras tonto. Te dan dinero y te quedas. ¿Cuánto dinero llevamos? Ya me urge por desenfermarme las alas y ponerme a volar. Dicen que es grave el mal mío. Dicen que las alas mías nunca más serán alas nuevas, que la que aún me queda está tan desgarrada que son muy pocos los tejidos que se agarran al corazón. Y yo les digo, no importa, aunque sea esos pocos, déjenmelos bien para tener aunque sea sueños chiquitos que me hagan practicar. Tengo que estar bien pronto para proponer al vato sin competir. Él tiene sus alas nuevas, pero yo soy más impura. ¿Cómo crees tú que sea el Hades? ¿Crees que haya tanto fuego como dicen que hay? Ay, Pleyam, pienso tanto las cosas que ya estoy oliendo a quemado. ¡La plancha, baboso! ¡Ni siquiera para eso sirves! ¡Ay, sí! ¡Qué bonito jalas el cordón! ¡Tarugo! Debería enrollártelo en el pescuezote y gritar de él hasta oírte gritar basta. ¡A ver si así hablas bien! ¡Es común! Ya te dije que ahora no, otro día. Ahora tengo muchas cosas que hacer.
muchas camisas que planchar y endulzar el café de tu padre. No sé por qué siempre quiere tomarlo con azúcar. Y tanta, digo yo, esas 7 cucharadas me dejan molido los brazos. ¡Ay, ya, ya! ¡Ya, ya, hombre, ya, amo, ya! ¡Ay! ¿Por qué metiste ahí la carota? Ya, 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 pleyamo. Ay, ya, ya no llores. Mi amor que está contigo. Mira cómo te he quedado. Te he quedado muy mal. Te ha quedado como mis alas. Como mis alas muertas. Ahora estamos iguales. Mira, mira, pleyamo. Mira, mira, papá. Minusválido tú, minusválida yo. Y todos parejos, conforme. Como dos papanatas. Como dos gargajos. Como dos perros sin hocico. Qué graciosa es tu madre, ¿verdad? Mira cómo te ha quedado. Te ha quedado muy mal. Parece. ¿Quién sabe qué parece? Parece una víscera, parece una tripa gruesa y deshecha de tanta porquería. Ahora te van a querer menos, pleyam. Pensarán que tienes un semblante muy sincero. Y en este mundo de mentiras, pobrecillo de ti, te van a hacer mierda. Y de paso a mí, porque tendré la obligación de defenderte. ¿Cuándo te morirás, hijo mío? Deberías de ser un poco más considerado y dejar que yo descanse de ti y de todos y que solo me preocupe por mí misma. Me estoy haciendo igual que tú. En el corazón siento como tú. En el corazón solo siento fondos primarios, como tus ous o tus ñags. Solo resentimiento alimentado por gotitas rubicundas de nostalgia. Triste es el color rubicundo. ¿No siente mi niño que es triste color? También tengo rubicundo en las vísceras. Estoy toda mayugada por ese color. ¿Por qué entonces no lo consideras y te largas lejos, al lado más allá, a donde no te vea? ¿A donde no me asalte tu mirada para robarme la compasión? A donde no quiera darte mi fe, a donde no quiera arrodillarte mi caridad, ni derramarte con una mirada aún. Qué pena me das, hijo mío, y qué pena me doy yo de ser tan pobreada, tan burra que soy. ¿Por qué tengo que querer cargar contigo toda la vida? Pesas mucho, pleyamo. De veras que sí. Tal vez me gustas, pleyamo. Sí, renacuajo. Eres el ser más feo de la tierra de la calamidad. Más feo que el más horroroso de los orcos. Más feo que Festo, para que me entiendas. Y tú no eres hábil como el griego. Tú no haces nada.
Y eso es lo que debe atraerme de ti. El que siempre estés tan feo y tan indefenso. Eres la más perfecta perversión, ¿lo sabías? Sería como revolcarme hasta la náusea en mi más profunda mierda. Tal vez deberíamos enamorarnos, Cleyano. Tal vez deberíamos comernos ambos nuestras carnes y terminar siendo un mismo ser. Un par de miserables que va por el mundo gritándole a todo el que nos vea. ¡Ey tú! ¡Míranos! ¡Somos la mierda del mundo! ¡El desperdicio! ¡Lo que se pudre! ¡Ey tú! ¡Te damos lástima! Y si nosotros te damos lástima, ¿por qué tú no nos das nada? Ni siquiera una moneda. Te vas a ir derecho al infierno con todo y zapatos. Ya lo verás. Yo soy muy amiga de Perséfone y ella tiene influencia sobre Hades. Y Hades es amigo del diablo. Y tú te vas a condenar por no compadecerte de nosotros. ¡Qué historia tan rosa, ¿no crees? Somos tan pobres que no nos queda nada. Nada de vuelos, nada de sueños, nada de nada. Solo la palabra, solo el decir, algún día volveremos, aunque sepamos muy bien que no es así. Somos indigentes, ¿lo sabías? Si no, ¿por qué la gente nos avienta monedas por la ventana? ¡Titita! ¡Anda, infeliz! Yo filosofo y tú pides teta. ¿Por qué te tuve, Pleyamo? ¿Por qué me até a ti, a Pantacruel? La gente dice que fue mi culpa. Yo digo que no, que fue mi sino. Que los dioses jugaron conmigo, que quisieron castigarme. Yo no salía con tu padre porque lo amara. Yo solo quería divertirme. Y eso estaba bien. En esos tiempos acostumbrábamos a divertirnos. Los mismos reyes se divertían. Los mismos dioses hacían sus bacanales. ¿Por qué yo no podía hacer lo mismo? Tal vez un poco intrépido eso de tener una aventura con un gigante. Nunca en la historia calánime se había visto que un hada tuviera sus queveres con un monstruo así. Yo fui la primera. Y no me arrepiento de ello, Pleyamo. ¡No, no! ¡Pumba! ¡Pumba! Por supuesto que no, engendro. ¿Qué disparate se te antoja? Yo no salía con tu padre porque lo amara. Ni siquiera porque me gustara. Yo solo quería ser el centro de atención. Para que todo mundo dijera... ¡Mire la labor, que es una intrépida! Babosa que fui. Por quererme hacer la grande, quedé embarazada de ti. Y ya ves, tuve que casarme. ¿Qué otra cosa me quedaba? Al poco tiempo de entablar relaciones con tu padre, ya no volaba. Ya solo daba saltitos. Con tanta caricia, tu padre terminó por destrozarme las alas. Ahí me tienes, haciendo trabajo de vulgo. Olvidándome para siempre de ser un personaje de fantasía como lo era yo antes. ¿Sabes qué quisiera yo, Pleyamo? Quisiera volver a ser un hada. Quisiera volver a volar. Quisiera ser, aunque sea una mosca, para largarme lejos y olvidarme de ti. ¿Para qué te quiero aquí conmigo? Eres una verdadera pesadilla. ¡Oka! Ah, lo siento, hijo tarado, pero así es. Vivir con alguien a quien no se le entiende nada. Mantenerte aseado. Ay, Pleyam, en lugar de que la gente se compadezca de ti, en lugar de que te digan pobrecillo, deberían decírmelo a mí. Deberían decir, pobre antihada tan tonta, tuvo un hijo feo y un esposo horrible. Pobre mamá Gorka, su vida debe ser un infierno. Algún día me iré de aquí, algún día me iré a los infiernos verdaderos, esos donde reina Hades. Ha de ser mejor que aquí, ha de sufrir uno menos, de planchar uno menos, y estoy casi...
casi segura que allá no hay idiotas. Dicen que todos esos se van al cielo. Ya le escribí a Perséfone. Ya le puse en mis líneas que me aparte un lugar allá. No me ha contestado. ¿Por qué no me habrá contestado? ¿Estará enojada conmigo? Ella siempre ha sido muy sentimental, muy trágica, muy griega, para que me entiendas. Pero ahora que lo pienso, yo no le he hecho nada. Tal vez me contestó y se perdió la carta. Tal vez la agarró un orco. Esos tipos son unos metiches. Seguro que andan comentando de mí en las cantinas, diciendo cosas vulgares de mi persona. O tal vez... ¿Me comiste tú la carta? ¿Por qué me comiste la carta de Perséfone? ¡Dame mi carta! ¡Dame mi pase al Hades! ¡Dámela! ¡Sácala, bombita, si quieres, pero dame mi carta! ¿Por qué me tratas tan mal, me llamo? ¿Por qué me quieres tener atada a ti como una esclava? ¿Sabes una cosa? Ahora mismo siento odiarte mucho. ¡Te odio, te odio, te odio! Quisiera matarte. Quisiera escapar de esta pila, de esta fosa de estiércol en que vivimos. De este barrio peligroso, habitado por gigantes, cíclopes y orcos. Quisiera estar de nueva cuenta en el bosque y tomar tarros de néctar de crisantemos y platicar con las demás hadas para saber quién fue la que dijo la mentira más maravillosa de todo el mundo. Para comenzar la noche riéndonos de las desventuras de los peregrinos, para que nunca lleguen al final de su camino. Para pelearme con los gnomos, por imbéciles y simplones, y morderle las orejas. Quisiera no estar más contigo, hijo idiota. No tanto porque no te quiera, sino por quererme un poquito a mí. Porque gracias a que tú naciste, he dejado de quererme. Y creo que eso no está bien, Pleyama. Nada bien. Mira, si no. Te voy a enseñar un secreto. Mía que me hace falta. Parece un pergamino, ¿verdad? Parece un rompecabezas o polvos para la tos. Cada vez están más chicos los pedazos. Es el único tesoro que me queda. Cuando yo muera, quiero que te lo quedes tú, para que todas las noches cierres los ojos y abras este cofrecito. Te lo daré en herencia, para que sueñes un poquito, para que vueles un poquito, para que cierres los ojos y te olvides de ti mismo, para que te vadas. ¿Será que todavía me la pueden poner? ¿Qué tal que ya no sirve, Pleyama? Dicen que hay un lugar allá en la luna donde un troll y un chaneque arrojan al aire estrellas fugaces, y esas bolas de fuego
son un regalo que trae buena ventura a un infeliz. Los dos enanos arrojan la estrella, y el primero que la vea tendrá buena ventura por el resto de sus días. Porque yo nunca soy la primera en ver una de esas estrellas fugaces brillando. Me paso las noches enteras frente a la ventana, tratando de ver una que otra. Y cuando creo que veo alguna, me doy cuenta de que alguien la vio antes que yo. Y entonces mi suerte no cambia en nada. Y el ala mía se sigue desbaratando. Y tengo miedo que termine por desaparecer. Tengo miedo. No tanto por no volver a ser un hada, sino por perder la única esperanza que había guardado para mí. Tengo miedo de vivir para nada, de vivir solo para ti, para cuidarte, y no tener un solo sueño que pueda sacarme una sonrisilla de vez en cuando. ¡Ya, ya! ¿Dónde estás? ¿Dónde te has metido? Anda con el considerado. Yo te platico mis penas y tú me dejas hablando como una loca. ¡Dioses, dioses! ¿Dónde estará mi Pleyamo? ¡Añaña! ¿Dónde está mi hijo hermoso? ¡Añaña! ¿Dónde está para sacarle los ojos? ¡Acá! ¡Anda, perro! ¿Qué haces dentro de la camisa de tu padre? Que seguro que ya la rompiste. Gran agujero que le has hecho. Ahora voy a tener que costurarla de nuevo. Creo que voy a castigarte. Ven acá. Sigue a tu mamá Gorka. Ven acá. ¡Cama! Tienes que entender que no puedes andar por el mundo de tentón. Te dolió, ¿verdad? Así me duele a mí el corazón al ver todas esas cosas que haces. ¡Mamá! Ya no me hables. Estoy enojada contigo. ¡Titita! Voy a seguir planchando esa miserable camisa. Tú a mí ya no me importas. Ya no eres un hijo. El mundo me hizo tan así. Me miro en el espejo y parezco una ruina. Me miro y me doy asco. ¿A ti no te doy asco? ¿Crees que detrás de todo este hollín y estas alas rotas todavía quédeme algo de hada? Anda, muchacho. Ya te dormiste. Ya me dejaste hablando como una loca. Yo que te cuido y tú que me das por demente. Eso no es noble de tu parte, Pleyamo. No es leal tratar así a tu mamá Gorka. ¿Sabes qué, Pleyamo? Viéndote así dormidito, podría decir que te ves hermoso, que pareces un ángel, que hasta te pareces a Apolo. Yo creo que la fealdad la tienes por dentro, que las arrugas las tienes en el corazón. ¿Qué tal que te compongo, hijo mío?
tal que te plancho el corazón? Seguro que cuando despiertes serás como uno de esos ángeles que son azules. ¿Qué tal que te enamoras de mí? ¿Qué tal que te conviertes en mi héroe? Llévame lejos, Pleyamo. Hazme volar hasta que me canse. Haz de tu vida y la mía el incesto más maravilloso que pueda haber. Hazme sentir otra vez un ave. Creo que sí, hijo mío. Empiezo a sentirme otra vez un ave. Thank you.